Khapangni takhuk tei bukhuk song phung kaham tini no, tini ni ta tei srapsani bisingo chengjaknai phiya, tini khe IPFT tei Tipra Mothani joint movement no twi o jaga Jantar Mantar wngnai choba. Phiya twrwk twrwk lukurok phailai tongo tabuk ya ang IPFT ni borok rok kwbangma rok sokpaijak phiya aste aste phailai tongo tabuk. Tini khe IPFT bai milwi Jantar Mantar o choba wngkha lainai phiya bwswk jora twi choba kotor wngma tini amo no phunuknai ang. Phiya kok rijak tongo tini kwbangma no kotorma choba khlai lainai kok tongmani tini phiya bwswk jora twi wngno saimanya. Ha phungni twrwk twrwk chengjagwi tongo phungni simi. Kwbangma flag rokbo khalaijak. Ha tini thik 10ta tam wngmano simi chengjaknai. Twrwk twrwk banner rok khalai tongo, flag rok khalai tongo, IPFT ni flag rok khalai tongo. Omo hai kheno norokno phunuknai paithak jora norok choyawi tei nai tongdi o mampli ni bisingtwi. Phiya lukurok twrwk twrwk phai tongo.